شەرقىي تۈركىستان ۋەقپى رەئىسى مۇھىتتىن جان ئۇيغۇر ئەپەندىمنى مىكروفونغا دەۋەت قىلىمەن. ھۆرمەتلىك تەشكىلاتلار رەئىسلىرى، ئەزىز خەلقىمىز، ئەزىز ھەمشەرىلەرىمىز، ھەممىڭلارنى ھۆرمەت بىلەن سالاملايمەن. 1990-يىلى 4-ئاينىڭ 5-كۈنى يۈز بەرگەن باھارىن ئىنقىلابىدا شېھىت بولغان تۈم ئەزىمەتلىرىمىزنى سايغى، رەھمەت ۋە مىننەتلەر ياد قىلىمەن. باشقانىمىز ئاتاللا ھاجىمنىڭ دېگەندەك، بۈگۈن بىزنىڭكى بىرلىك بولۇشىمىز زامانى. بۈگۈن بۇ كېچە كۆردۈمكى، بىز ئۇيغۇرلار بىرلىك بولالايدىكەنمىز. ھەممىڭلارغا كۆپ رەھمەت. ئىنشاللا بۇ پائالىيەتلەر تېخىمۇ كۆپىيىپ داۋام قىلىشىنى ئۈمىد قىلىمەن. رەھمەت. نۆۋەتتە ئىسا يۈسۈپ ئالپتېكىن ۋەقپى رەئىسى دوكتور ئۆمەر قۇل بەيەپەندى بىزگە شەرەپ سۆزى قىلىدۇ. Esselamu Aleyküm. Öncelikle 1990 yılında rahmeti Rahman'a kavuşan aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun diyorum. Selamlama konuşması ama bir iki şeyi ifade etmem lazım. Cidden altını çizerek ifade etmek istiyorum ki, çok ince bir çizgide devam ediyoruz. Bu anlamda önümüzdeki dönemlerde her zamankinden daha fazla birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var ve geçen dönemlere nazaran çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bu anlamda davaya hizmet etmekten ziyade davaya zarar vermemek için azami gayret göstermemiz gerekiyor. Bu anlamda hassasiyetin çok çok mühim olduğunu bilmenizi ve bundan sonraki süreçte teşkilat başkanlarınızla, teşkilatlarımızla muhakkak surette irtibat halinde olmanızı ve her zamankinden daha çok uyanık, daha çok dikkatli olmanızı temenni ediyorum, arzu ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. نۆۋەتتە ياۋراسىيا جەمئىيەتلەر فېدېراتسىيەسى رەئىسى ئىسمائىل جەڭگىز ئەپەندى ئارىمىزدا سۆز قىلماقچى ئىنشاللا. قېنى، مەرھەمەت. Selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, direnişin olduğu yerde zulüm vardır, baskı vardır. Haksızlık varsa, eşitsizlik varsa, adaletsizlik varsa orada mutlaka bir direniş vardır. Haksızlık var ki bu direnişler olmaktadır. İşte 28 yıl önce Barın'da kardeşlerimizin yapmış olduğu bu direniş haksızlığa, zulme, eşitsizliğe, adaletsizliğe karşı yapılmış bir direniştir. Oradaki kardeşlerimizin 28 yıl önce bize verdiği bir mesaj var. Omuzlarımıza yüklediği bir miras var. Elbette şehitleri bu şekilde yad etmek hepimizin milli borcu. Ama şehitlerin bize ihtiyacı yok. Şehitler Sirajettin Hacım'ın etkanı gibi Allah'ın güzel insanları. Onların sahibi Yüce Allah. Bizim yapmamız gereken 28 yıl önce bu şehitlerimizin bize vermek istediği mesajı iyi algılamak, onların bize vermek istediği, verdiği mirası iyi taşımak ve ona göre muamele etmek olmalıdır. Bizim yapmamız gereken de bu olmalıdır. Elbette toplanacağız. Elbette bu şehitlerimizi yad edeceğiz. Ama bu şehitler, o 50, 100, 300 kahraman şehit nasıl oldu da ortaya çıktılar, şehadet şerbetini içtiler, onu iyi anlamak, iyi algılamak lazım. Onlar vatan için şehit oldular. Onlar millet için şehit oldular. Onlar adalet için şehit oldular. Onlar elbette Allah rızası için şehit oldular. Onlar ezan sesi susmasın diye şehit oldular. İşte onların bize vermek istediği mesajlar bu. Öyleyse ben şimdi sizlere sormak istiyorum. Sizlerle birlikte bunu paylaşmak istiyorum. Siz ezan sesi susmasın diye onlar gibi direnmeye var mısınız? Öyleyse size soruyorum. Vatan için, millet için direniş göstermeye var mısınız? Öyleyse tekrar soruyorum. Evet, 28 yıl önce oradaki 150, 200, 300 kardeşimiz tokmakla, sopalarla direniş gösterdiler. Bizler ki 4000 kilometre ötede hiçbir üzerimizde baskı yok. Erkin bir devlette yaşıyoruz. Şimdi size soruyorum. Oradaki kardeşlerimiz o baskılara, zulme rağmen direndiler. Bıçaklarıyla, sopalarıyla direndiler. Şimdi sizlere soruyorum. Müstakillik için, erkinlik için can vermeye var mısınız? Öyleyse can kardeşlerim, Hidayet Hacım'ın söylediği bir söz, geçerli bir söz. Bizim milli birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Tek avaz oluşa ihtiyacımız var. Tek avaz olacağız, tek adımımızı atacağız, yüreğimiz bir olacak. 28 yıl önce Baran İnkılabı'nda o kardeşlerimizin yaktığı ateş hepimizin yüreklerinde yaşıyor inşallah. Ve o ateş gün geldiğinde, gün geldiğinde o ateşin içerisinde bu melun komünist rejimi de yakacaktır, yakılacaktır inşallah. Ben bir şiirle noktalamak isterim. Aslında bu şiiri beraber de okusak olur. Doğuldum sende. Östüm köksünde. Terbiyelendim tatlık sütünde. Seni gülletiş, seni östürüş, vicdanı karzım güzel Türkistan. Kındıkım kanı sende tökülgen. Mihriban anam sende gömülgen. Sen için, vatan için, müstakillik için can veriş, vicdanı karzım, Şarkı Türkistan. Saygılarımla. نۆۋەتتە ئىلىم دىيارى جەمئىيىتى رەئىسى مەھمۇتجان داموللام سۆز قىلماقچى. قېنى، مەرھەمەت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. رەببىمىز جەللە ۋە ئەلا قۇرئانى كەرىم بەقەرە سۈرىسىنىڭ 154-ئايىتىدە شۇنداق دەيدۇ: ئاللاھ يولىدا ئۆلگەنلەرنى مېيىتلەر دېمەڭلار، بەلكى ئۇلار ھاياتتۇر. سىلەر ئۇلارنىڭ ھايات ئىكەنلىكىنى ھېس قىلمايسىلەر. ئەمدى ھازىرقى ۋاقتىمىزدىن 28 يىل بۇرۇن ئاقتۇ ناھىيەسىنىڭ بارىن يېزىسىدا بولغان بۇ ئەھۋال ئىسلامىي بىلىملەر سۆزلۈكىگە ئاساسەن جىھاد، مىللىي تىلىمىز بىلەن ئېلىپ ئېيتقان ۋاقتىدا ئىنقىلاب. دىن دۈشمەنلىرىنىڭ ۋە بىزنىڭ دۈشمەنلىرىمىز بولغان خىتاي زالىملىرىنىڭ تىلى بىلەن سۆزلىگەن ۋاقتىدا تېررورچىلىق ۋەقەسى ياكى قوزغىلاڭ. ئەمدى بۇ يەردە بۇ بىزنىڭ ۋەتەننى بېسىۋالغانلىقى ئۈچۈن بىزنىڭ ئائىلىمىزگە كىرىپ، بىزنىڭ قورۇيىمىزغا، ھويلىمىزغا كىرىپ زومىگەرلىك قىلغانلىقى ئۈچۈن ئۇ تېررور ئەمەس. ئىنقىلاب دېگەننىڭمۇ ئازدۇر كۆپتۇر ئۇمۇ ئەقىلگىمۇ مۇۋاپىق، چۈشەنچىگىمۇ ئۇيغۇن. ئىنقىلاب دېگەن يۆتكەش دېگەن مەنانى ئىپادىلەيدۇ. بۇ يەردىكى زالىمنىڭ زۇلۇمىنى مەرھەمەتكە، شەپقەتكە يۆتكىۋەتمەكچى بولۇپ قوزغالغان بىر ھەرىكەت. ئىسلام دىنىدىكى جىھاد دەپ ئىپادىلىنىشتىكى سەۋەب، بۇ زەيدىن قارىم ئىسلام دىنىي بىلىملىرىنى، ئىسلامىي بىلىملەرنى ياخشى ئوقۇغان بىر تالىبۇل ئىلىم. شۇنىڭدەك قۇرئانى كەرىمنىڭ روھىغا ئاساسەن، ھەدىسى رەسۇلۇللاھنىڭ روھىغا ئاساسەن، ئەتراپىدىكى مۇسۇلمان مۇۋەھھىدلەرنى بىرىنچى ئىمان ئېتىقاد تەربىيەسى بىلەن تەربىيەلەپ، بۇ زۇلۇمغا قارشى تۇرمىسا قەتئىي بولمايدىغانلىقىنى بۇلارنىڭ ئىدىيەسىگە سىڭدۈرۈپ بىر ھەرىكەت ئېلىپ بارغان. ئىسلامنىڭ پىرىنسىپلىرىغا تولۇق ئۇيغۇن بولغان بىر ھەرىكەت. بۇ تەخمىنەن 3 يىل، 2 يىل، 3 يىل ئارىلىقتا ئالاھىدە تەييارلىق بىلەن بولغان. مەلۇم سەۋەبلەر تۈپەيلىدىن پاش قىلىنىپ قېلىپ، ئەسلىدە باشلاش ۋاقتىدىن ئازدۇر كۆپتۇر بۇرۇن باشلىنىپ قېلىپ قالغان. شۇنىڭدىمۇ دىن دۈشمەنلىرىگە نىسبەتەن ئىلگىرىكى تارىخلەردىن قېلىپ قالغان شارائىت ئاستىدا ئەڭ ئېغىر زەربىنى بەرگەن. يەنى قەشقەر 12-كولوننىڭ بىر شوپۇرى شۇنداق بىر ۋەقەلىكنى دەپ بەرگەن. شۇ يەردە ئۆلگەن ئەسكەر ھەربىي خىتايلارنى ئۈچ كولوننىڭ ماشىنىسى بىر ھەپتە توشۇغانتۇق دەيدۇ، ئەسكەرلەرنىڭ ئۆلۈكىنى، جەسىتىنى. ھەر بىر كولوندا 100دىن ئارتۇق ماشىنا بولىدىكەن. مۇشۇنداق دەرىجىدە دىن دۈشمەنلىرى، يەنى رەسمىي خىتاينىڭ ئەسكەرلىرى شۇنداق ئۆلگەن. شۇ مۇسۇلمانلار شۇلارغا شۇنداق زەربە بەرگەن، ھەر خىل شەكىلدە. ۋاقىت قىسقا بولغانلىقى مۇناسىۋىتى بىلەن مۇشۇنچىلىك سۆز قىلىمەن. ئاللا ھەممەيلەندىن رازى بولسۇن. يەنە ئارىمىزدا شەرقىي تۈركىستان ياشلار جەمئىيىتى پەخرىي رەئىسى تىبەت يۈجەتۈرك ئەپەندى ئارىمىزدا قىسقا سۆز قىلىدۇ ئىنشاللا. قېنى، مەرھەمەت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارىن ئىنقىلابىنىڭ 28 يىل ئۆتتى. 28 يىل ئۆتۈشىمۇ ھېچبىر ۋاقتىدا بىزنىڭ قەلبىمىزدە، ھېچبىر ۋاقتىدا تىلىمىزدە تۈگىمىدى بۇ ئازاب. بارىندا، غۇلجىدا، يەكەندە، ئۈرۈمچىدە مىڭلارچە شېھىت بولدى. مىڭلارچە قېرىنداشلىرىمىز، بۇرادەرلىرىمىز شېھىت بولدى. كىم ئۈچۈن شېھىت بولدى؟ شەرقىي تۈركىستان ئۈچۈن. شەرقىي تۈركىستان ئۈچۈن نېمە ئىش ئۈچۈن بۇلار شېھىت بولدى دېسەك، شەرقىي تۈركىستاننىڭ ئازادلىقى ئۈچۈن. ئاشۇنىڭدىن تۈم شېھىتلەر ئۈچۈن ئاللاھتىن رەھمەت. بۇ يەردىكى قالغان ئاچىلىرىمىز، سىڭىللىرىمىز، چوڭلىرىمىز، ئۇستازلىرىمىز، رەھبەرلىرىمىزگە بىر تەلىپىم بولدى. بىزلەر ھەر ۋاقتىدا ئىتتىپاق بولايلى. بىزنىڭ ئارىمىزغا خىتاينىڭ بۇ ياققا ئەۋەتىپ، بىزنىڭ ئىتتىپاقىمىزنى بۇزۇش ئۈچۈن ئەۋەتكەن بىر مۇنچە مۇناپىق بار. بۇ مۇناپىقلارنى ئوتتۇرىمىزدىن چىقىرىشىمىز كېرەك. بىزنىڭ ئىتتىپاقىمىزنى ھېچبىر ۋاقتىدا ھېچبىر مۇناپىق بۇزۇشقا پۇرسەت بەرمىشىمىز كېرەك. ئاشۇنىڭدىن بىرلىكىمىزنى، باراۋەرلىكىمىزنى، بىزنىڭ قورقايدىغان ھېچ نەرسىمىز قالمىدى ئىنشاللا. ئىنشاللا ئاز قالدى. شەرقىي تۈركىستاننىڭ ئازادلىقى، ھەممىمىز بىرلىكتە كۆك بايرىقىمىزنى ئىنشاللا ئۈرۈمچىگە تىكلەپ چىقىمىز خۇدايىم بۇيرۇسا. ئەسسالامۇ ئەلەيكۇم ۋە رەھمەتۇللاھى ۋە بەرىكاتۇھ. Önce Zeytinburnu Belediye Baş Maslahatçısı ve Hoca Ahmet Yasevi Vakfı Muavin Reisi İlyas Saka beyefendi aramızda. Kendisini kısa bir selamlama konuşması için mikrofona davet ediyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Yarın ebed bizimdir. Elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Varın şehitleriyle beraber şairin bu sözünün tezahürünü görmekteyiz. Varında şehit olanlar, nihayette geleceği kazanmış olanlardır. Varında şehit olanlar, cenneti alanlardır. Varında şehit olanlar, en yüksek makama varanlardır. Onlardan da daha mutlu kim ola? Tabii ki mücadelelerin farklı merhaleleri vardır. Gün gelir, ölmekle ümmet diriltilir. Gün gelir, kalemle ümmet diriltilir. O sebepten duygulara asla teslim olmamak, akledebilmek ve akıllı kullanabilmek esastır. Bilinmelidir ki, hak ve adalet adına verilen her mücadele, bilinmelidir ki, Allah adına verilen her mücadele ve her mücadele eden kazançtadır elbet. Biz zaferden değil, seferden sorumluyuz. Sefere çıkanlara da selam olsun. Selam olsun inşallah. Ve elbet bu seferler devam ettiği müddetçe belki biz görmeyiz ama oğlumuz görecektir. Doğu Türkistan'da bir gün mutlaka gök bayrak dalgalanacaktır inşallah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah.